muganda waabwe Gravity olw'amaanyi gataddemu okulabirira mukadde, okumujjanjaba, okumuzimbira n'ebintu ebirala ebingi byakoze. Mu bufunze emirimu gya mukadde yatundako cakala n'akolerako mu Owino, n'agenda e Sudaani ng'atundayo obutungulu n'atunda obutungulu e Sudaani. Bwe yakoowa eyo n'agamba nkooye. Gravity n'amugamba maama tuula nja kukolerera. Maama Gravity n'agamba njala kudda waffe Tooro gy'oba onzimbira mbeera eyo. Era maama Gravity n'ajja wano e Tooro wamaze ebbanga nga Gravity amuzimbidde oluvannyuma lw'okukkiriziganya nti awummule akolere wamu mu kyalo. Ebyo mu bufunze by'ebigambo abaana b'omugenzi bye basobodde okuwandiika mu bbaluwa yaabwe. Olundi obutumwa bwabwe bugamba buti, itwe abaana b'omuno tulina obusaasi bwingi abw'okwihwaho omuzaire waitu Amooti atwere obwire alwaire, kandi abeera alwaire obulwaire bwa sukaali na pressure. Ntumumanya kandi alwalire emyaka 16. Ntumujanjaba Mulago, Rubaga, Buhinga. Baitu omwaka guno omwezi gwa musanju obwomeezi bwe bukahinduka, amaani gayanga kugaruka, amaani gayanga garuka. Baitu abeere nagenderaho nk'emanzi yoona, baitu obwomeezi bwe buceke. Abeere nagenderaho nk'emanzi baitu obwomeezi bwe buceke. Nitusiima maama waitu Amooti akatukuza kurungi n'atuteerera twesige Ruhanga, tusabe kandi tube bakozi. Nitusiima maama waitu akatulolera, akatusomesa, akatwombekera Kampala hamu na Tooro, yatwombekera. Maama waitu abeire mukazi kyonka abeire nakola nk'abasaija. Amooti abeire natugonza naitwe tubeire ntumugonza. Nitusiima mugenzi waitu Gravity omutujju ab'okujanjaba maama waitu na byona ebyamukolire ali mu meezi. Nitusiima Gravity omutujju ab'okugonza maama waitu n'okumuha ekitiinisa. Omutujju abeire serebu baitu abeire nayorobera maama waitu. Maama waitu ekyabeire nagamba Gravity abeire nakikola atakugarukamu, namuha ekitiinisa kye nk'omuzaire. Okukola kwa Amooti, Amooti akatandika kukola mu mwaka gwa 1998. Akaba aina omudaala gwa takala narugamu nakola hoteri. Yarugamu yatandika kusuubuza obutunguru mu Owino. Yarugamu yagenda Sudaani nasuubuza amahuli n'ebihimba. Yarugayo Gravity yamugamba maama humura niyija kukora nija kukolera. Amooti yagamba nangwa, yagamba nagonza kuikala mu kyalo Tooro owabu. Gravity yakola entegeka hanu, yakola entegeka yamukora eduuka harugudo aho noho bwomeezi bwe bwa Amooti bugarukire. Ntusiima abarungi abarugire Kampala inywena, kandi ntubasiima habw'okwataniza mukwataniza hamu nayo balengeraho kukola naganye goona